Ko besik-besik nyemak gaé, mangku, mangku, kemudian ke Metro Kelor dagang és. Majengat, kedengi kudang apa kolong kuluk. Dagang és. Hah? És, és. Kudang apa kolong kuluk? Kolong kuluk. Men? Ya, kolong kuluk itu dong, nih. Di kuluk, nih. Biar nih. Di lima nih. Apa ada nih? Bajra. Melek kalong kuluk. Men ija ada unduk bajra cenik gitu. Udah, saya ada bajra cenik. Enggak. Aku udah sesari nih. 1000. Ané cenik man bajra. Sila, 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 sila. Lapis tu kan. Enak, enak, bener, kenapa? Makan, makan, sabar, sabar, Mangku, sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar, sabar. Ini kan itu. Nah, nah. Ya kan, sini, Bang, Bang. Seledek, Mangku. Baik, ini. Nah, ini mana benar. Kan, Teguh? Sesar ini getah nangko. Apa tuh? Engket. Ini mana benar aturannya dan ini caranya ya. Ini caranya. Bang, mending oke. Semetone di Metro di sini. Ini kecaranya. Oh. Wih. Menang sesari menang. Dua, Mangku, dua. Oh, yang 50 sarine? Cara baliho. Yang 1000? Patemang. Ae, ae, ae. Ini kan Bang Leo nawang. Woi, udah sesari ini. 50. Nungkal, jadi mau kebat baliho ini. Yang 1000. Oke. Patemang. Lén, lén kedék Mangku. Woi! Taruh mendingin kemudian apa bongku? Apa soleh-soleh? Kenapa soleh-soleh? Wih, gedé nih. Nih mara bajra gedé. Sesariné gedé, bajrané gedé pesu. 1 juta sehari ini bisa merumah. Menep dengan sekotak ban. Gedé bunga. Oh, inggih Ratu Wayan Koster Cokan. Rai Mandra Giri Prasta Arta Kembang Wiryastuti Agus Suratnyana Gianyar Suwirta Si Masri. Ada mandra jero mangku, jero gubernur, bupati, nya. Mandra pang seken nih, banten seken, mandra harus seken. Tapi banten ini seken, jani nya mudah jagatnya, bener nguasa di gumi ini, Men, undang, yén bo undang? Bo undang, pang macecingak, pang nyak somya, pang nyak bener luung masyarakat. Nyak teka. Mudah, nak teka, nak sing, sing tawang. Apa undang, sing teka, pang kudiang. Pang seken nih, mandra. Di tekana masih peragat, di sing tekana peragat, wah. Jadi cek ngumik, kan, tuh, ati dia kan. Memang pengertian, kan, mandra. Menapa yang nasi kijang benar. Seken, Bu. Oh, ngira kulun paduka Batara Sati ring batu bata katon wadi banda ledang mangkin paduka Batara Suci ing aturang puniki mangda cini selamat panjang paduka Batara mangda nenten siki bata napa dan ini. Lancar nih mandrane, belum cek marah takonan pajan. Madep, rai, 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 rai. Bata napa? Urin, urin, urin. Orang, orang. Atine nakone. Orang. Makane mara kedini de sesari nake tolih malu. Banten takonang ken serati banten, weh. Serati banten nih, banten apa anane pang bener ban ngaturang gitu petik. Ijo sesari tolih. Mangku pelih. Mangku pelih. Pelih kang mangku asal mateka mangku, mangku ne bantene, banten kene. Kene anu, ora nek meleklek mangku metakon. Jadi orang, orang sadi orang. Bang metakon, banten apa dan Ne banten apa jatian, anon pemia kala. Artinya mangku tugasnya ngulah kala jani. Sun ngulah kala mangku. Ngulah cicing ora. Somyo maksudnya tuh, somyo. Somyo, bukan gitu, nak ngulah kala yang bawang. Meleklek kala ni ngulah. Nah, napang somyo rahayu jak mengejang. Duh, angel itu pengulun paduka Batara Sati karo wari ring paduka titang menawi saking paduka Batara kuwi nang jagat metra selamat panjang paduka selamat. Iya, tiang atur ampun iki pan napa jatah melesis kami napa napa sumi apa butan sami. Ane mangkin titiang bupati pacang awasin. Wah, patut. Iki no, iki no. Ijo kene. Baju apa sih misi? Ade, apa hilang, kok? Ini pengotoknya, Mas. Karena ijo nyemak di tas. Pengotok. Adi pengotok tuh paling bajra ada nih. Apa? Alit bajra. Apa tugasnya? Ngetok. Tuh, pengotornya nyemak. Dia juga kan? Ini nyemak banten. Oh, di mai orang. Iya, dia nyemak banten. Iya. Dia nyemak banten. Iya, pengotok nih. Tugasé nyemak banten, nak sing ada apa di samping banten. Nah, ada di ini. Kenyataannya sing ada, dia nyemak banten. Muliang deh, Cep. Aku dija ngakalin, pengotoknya ada di sila, ngakalin dija lagi. Oh, kéné, kéné, di jantan uning dah, di sini banten, di sini, di sini. Kalin ngencak, enten lagi. Oh, ngencak. Kan ada ngaku sih. Sing ada. Nah, kéné nah. Sing ada. Eh, cang sing ada. Ini si Pane, cang. Aku baru Engkén jani nih. Ah, jani go. Mapan mangku, mangku yang gelah. Sing nganggon suaran bajra. Apa wedané karamil mangku? Weda mantra. Pemangku ngaturang banten tanpa bajra. Benar. Pagelaran Sang Sengkul Putih ngaturang banten tanpa bajra. Tan tios. Yoga menang. Tawang yoga menang. Enggak, enggak. Anak pi kok. Ya kalah togok itu mangku menang. Wah, artinya ku. Mangku balong dedene. Nah, itu dari mangku. Nah, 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 nah. Ya. Ada orang ku. Nah, ada orang. Mara mangku, mara belog, mara mendep belog, kadena yang benah, makin menap, benah, benah ngadepang. Niskala kelawan sekala ngundang sing selamat, panjak kejang-kejang. Ngenlah, ngenlah, mangku aja ke main-main. Ini kayaknya belum mantap. Ada curhat, ada curhat. Tenang, ini Wayan. Ada Wayan buku mana? Nah, nah. Ah, iya, gue benar. Tapi kéné lah. Ngomong. Benar. Kejang, kejang, aturang ayah. Nyén benah laksanané selamat aman bepelih, ditu nepukin sepa sangkala. Maksudnya? Pemangku nunas ica ring Betara Sakti Batu Ngadeg di Batu Ngadeg. Hah? Betara Ngadeg nu. Ngadeg. Nyén nyuang pengotok. Hah? Pejabat sungi depan. Hei, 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 mangku. Duh, duh, duh. Eh. Tunasang panjak gelah pang sada rahayu nepukin merta. Ayo, nepukin. Eh, baru di pasar kembang korek gas, tapi sing hidup. Terus, nih, gelah gasnya, Gu. Nih, pasar kemana? Ada, ada malu. Ada korek gas. Man? Nah, ini bawa pengotok. Kadang korek gas. Lah, Mang. Pasar. Iya, Mang, apa cai nih, Mang? Iya, Mang. Iya, Mang, dia pasti mana anak lén kesisipan. Man? Cai belum jelema brengsek. Mana nak korek gas? Udah kayak tua amat, Bang. Ini nawa. Om Masutinam Sarwa Sedu Klesam Tambah. Adenan, Bu. Siapa? Aing gedean bayu mangkuné. Eh, kan? Gedé bayuné kan sesari. Ujang tarik tambang, Bu. Sing, ujang mangku dan tambang. Ujang misi tali. Eh, sot, sot, mesain. Sing, anu. Pulang kedis. Engkén maksudnya urin lo. Maksudnya kan? Pas itu dia. Pas yang kenyal lah. Sama yang baik. Maksudnya, jangan madu sih. Oh! Eh, ini. Milu sih. Milu sih. Halo, ini, ini. Milu sih. Ini. Ini kayak pada milu. Ming Wali. Itu gue kayak. Aku nak makan ya. Marah-marah. Engkén dong. Aduh, nyapat. Apa kegedetin? Cantik kok ngedetin, kok. Gue jangan mau maju. Eh, siapa nak? Eh, lu. Wah, wah, pikir, oh. Ini apa lu? Bangku. Ini apa lu? Ulang, ulang. Jangan, ini apa lu? Jangan, eh. Biar jangan mau maju, maru sing ngedetin. Bu, kene gua baru mulai, jangan mulai. So, jangan, so. Mana? Wah, lelek. Bener, apa, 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 ngedetin. Anak mampu nyapu. Oh, ini raja Pak Ulu, Pak Ulu, Pak Ulu, sate, Pak Ulu, Pak Ulu, Pak Ulu, Pak Ulu, dia atur aku di Bapak. Ini makin. Macam sekali ini, mulai. Oh, ini raja Pak Ulu, Pak Ulu, Pak Ulu, Pak Ulu, Pak Ulu, Pak Ulu. Mulai. Injak sesari ini dulu. Injak dulu. Mulai. Adi bisa matikang bajra ini. Inggih. Wah, Ratu Batara Sakti, mulai kadaten né. Né jak gua ngajak ngurtu. Ulang, ulang. Men né baru hitungan ngusung. Dinguang, aman besun, dinguang, mulai dinguang. Aduh, hitungan ngusung, anjing, aduh. Udah dadi kupingé lagi pang. Ulang, ulang. Kupingé béng-béng kuping. Oh, iya, Ratu Pakulun, Paduka Batara Sakti, Paduka Batara Sakti, Paduka Batara Sakti, Paduka Batara Sakti, ini masih kembali di Jawa. Mulai. Halo, deh. Badan-badannya dong. Saya ini sing perlu latihan. Ini makanya harus latihan, udah memang ini. Saya udah masuk. Aduh, sangat kan. Santai ya, santai. Ada ngedaden, ada ngeleneng, gitu. Makanya ini dah, ada ngedaden. Lu udah jadi lu. Udah kengkeng. Aduh, aku ini. Eh, Ku, aman ngeling mata pesu yéh, nang ujang bungut pesu yéh. Lu jangan orang. Idan, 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 Ku. Kolong motor. Tur serati ini. Lah, Oh, iya, ada 20, pada kepada saya, pada pada. Masa sesat. Oh, iya, ada 20, pada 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 pada. Wes. Seredek mangkune. Adi beten, Bul. Santi. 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 Liusa santen. Om. Ini lauk di Diana, Bu. Saya udah jadi. Dah. Saya monopoli, saya monopoli. Dah, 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 dah. Woi, apa kau berebut? Eh, ini sing nawang bae orang ini. Itu nak dah, dah. Cuk, cuk. Pitung dia sing mana pitung ngawak. Aduh, mau fitnah ini dia tapi sing nepuk. Ngawak, ngawak. Ulang, ulang, ulang. Masa ini aku udah kena sih mana? Eh, eh. Apa kau berebutin? Sesari. Eh, ada cepatnya, Mbak Sari. Cepet. Nggih. Sekonden cang dadi pemangku. Nggih. Dasar cangé tukang copet. Eh, Serati Banten. Tapi yén kekéné, yén gelah sing ngadan pupuk. Ada skender? Ada mangku palsu kok kéné. Nah. Eh, cang dadi Serati Banten, ocol sama Banten. Karena apa kepuput ben pemangku palsu. Cang merasa tersinggung. Gini nah. Beli orang Bali. Oh, saat makanya makecung arep menék, yén kéné pejalan beli, tingkah beli nih. Merendahkan pemangku lah artiné kéné dia nih suciang. Pemangkuné kekaryané ben adat, kesucian, kesungkeman ben masyarakat. Tuh yén jani beli ke kéné melaksana sing lah. Bengong, mangku bengong. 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 Apa, wé? Mulai. Wah. Mulai. Pelecehan ada. Serati banten. Sang Raja. Dua ngomong. Mula ngomong nah. Sekoné ngomong makeneh malu. Ampura titiang ring Sang Sengkel Putih. Pemangku. Ampura titiang ring pemangku. Malinggih ring ajeng. Mangda kasuécanan ini bersana sakti batu madeg. Titiang nénten ngreméhang, ngradadang wibawan I Ratu tan nénten. Mati mawinan. Pang tan kadi atur serati banten titiang ngradadang wibawan, ngrecehang wibawan pemangku Sang Sengkel Putih. Duaning pemangku punika kakaryanin kasungkeman antuk adat. Tan nénten titiang pacang ngradadang wibawan ida, tan nénten I Ratu. Duaning sampun kaselil kasungkemin kakaryanan antuk adat nunas ica ring ida jeroné. Jeroné nunas ica ring niskala. Menjadi? Titiang puniki wantah pemangku hiburan nunas ica ring sekalané. Gitu maksudnya, Rai. Oh. Dané ring niskala, titiang puniki ring sekala. Niskala kelawan sekala adep, ngudiang sing sida slamet rahayu panjang metra. Ulang, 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 ulang. Woi, sasaran. Aran doang. Nih. Téné, téné kéné sing apetik sing ada kena kamelecehkan sing. Pang tan wénten kabaos ngedecang tan purun. Yén ing jeroné Sang Sengkel Putih nunas ica ring Ida Betara Sakti ring niskalané. Iriki genah titiang. Jeroné ring ajeng ring paban titiang magenah. Pang wénten genah matiosan. Jeroné ring titiang niki ring panggung. Macanda nénten nglinggihang linggih I Ratu ten wénten. Ampura titiang. Tepuk tangan, tepuk niki ya, luar biasa. Kéné, sesana manut linggih, linggih manut sesana, sesana Ramli. Nonton boy cerdas, bisa memilah kén hiburan, kén kisah. Jadi kéné mana beli? Jadi kéné, ning aksan sengkatané kéngkén maksudnya. Ané jak panitia metrané jeg katunas jené. Jani kéné mapan banyak kabedik makejang aturang ini nih. Mangku lah. Nih, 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 nih. Dang di serati banten pang sing pelik. Nih, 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 nih. Abon, nih. Nah, ini. Musiknya, ai. Dok, itu anak elek. Talu siap. Aduh, dini betawang di metra liunan talu di Bali patuh masih. Nah, abon sing tadi kita pang sing pelik. Nah, dadi masih. Go, go, go. Ini nak bolong sih. Ayo, go, go. Di pekan, di pekan Bangli. Ini luwung. Aduh, kita. Ini luwung. Sing berat luwung. Lah, ada cai. Luwung nih. Nah, dadi masih. Singgih Ratu, Ida Dané titiang makasareng sami. Wantah kadi asapunika ayah-ayahan bebondresan titiang Petruk CS. Om Santi, Santi, Santi.